Һаумыһығыҙ ихлас күңелдән тапшыуын алып барыусылары, беҙҙең ярҙам менән яратҡан тормош иптәшем балаларымдың атаһы Илдус Фәнис улы Саҙриевты 35 йәшлек юбилей менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Ул бынан 35 йыл элек Туймазы районы Илсембәт ауылында беренсе бала булып донъяға килгән. Әле үгендә Ғафури районы Красноусол ауылында бер ҡыҙ һәм бер ул үҫтереп донъя көтәбеҙ. Себер тарафтарында вахта ысулы менән эшләп йөрөй. Беҙ уның ҡайтыуын һағынып көтөп торабыҙ. Бәхетем минең. Һине ғүмер байрамың юбилейың менән ихлас күңелдән ҡотлайым. Иҫәнлек, һаулыҡ, йән тыныслығы, ныҡлы сәләмәтлек теләйбеҙ. Көндәрен бары тик шатлыҡта ғына үтһен, күпме генә матур һүҙҙәр әйтһәм дә аҙ кеүек тойола. Һин минең ышаныслы тоғро тормош иптәшем булһаң, балаларыбыҙ өсөн янып торған бала йәнле атайһың. Мин һинең менән бик тә ғорурланам, сөнки янымда һәр саҡ серләшерлек, ҡайғы шатлыҡтарҙы уртаҡлашырға, ғаиләм тип өҙөлөп тороусы ҡәҙерле кешем бар. Һиңә булған һөйөм, көндәргә йәм, төндәргә яҡтылыҡ өҫтәй. Мин һине өҙөлөп яратам. Ҡәйнемә ҙур рәхмәт ошондай аҡыллы, тырыш, егәрле ул үҫтереп дөрөҫ тәрбиә биргәненә. Киләсәктә киң күңелле, алсаҡ йөҙлө, оло йөрәкле, ярҙамсыл булып ҡал. Алдағы тормошобоҙ бөгөнгөнән дә бәхетлерәк булып, балаларыбыҙҙың уңыштарына һөйөнөп, уларҙың йылмайыулы ҡараштары менән тигеҙ һәм оҙон ғүмер юлы үтергән насип булһын беҙгә. Яҡшы атай да һин, яҡшы ирҙә, беҙ бәхетле ерҙә һин барҙа. Фәрештәләр ҡунһын иңдәреңә, тыуған көнөң менән ҡотларға. Һинең күскән яҡтылыҡтан нур һибелә тирә-йүнгә, бәхет, шатлыҡтарға төрөнөп йәшәйек беҙ әле бергә. Иң изге теләктәр менән ҡатының Рәмзилә, ҡыҙың Залина, улың Рамазан. Mine